Police Report. Dead on the spot, el un person deprived of liberty desde na maximum security area del San Ramon Penal Farm na Barangay Talisayan durante el Joint Oplan Galugad Operation del Bureau of Corrections junto con el mga personajes del Ayala Police Station 9, Regional Mobile Force Battalion 9 y Zamboanga City Mobile Force Company na tres dormitory del maximum security area del Penal Farm. Base na report kay cuando ya inspeksyonar el personajes del Bucor na dormitorio, el PDL alegadamente ya actúa violente. Iya lansya este con el un personaje del Bucor, razón para pedir este ayuda na police, quien ta vigila el seguridad ng maximum security area. Pero cuando ya responde el jefe del Ayala Police Station 9, Police Major Orlin Leyte, na auxilio ta pidi el personaje del Bucor, insigiras asigun el PDL, alegadamente ya lansya también con el oficial na pecho. Por suerte tausa si Major Leyte el disuyo bulletproof, razón para no hay penetra el cuchillo na pecho de este. Por causa na actuación del PDL, ya queda no hay choice el police, razón para tirar con el mencionado PDL. Amo este a causa para na muerte de este. El PDL ya despidi estaba na Cebu que ta servi el life imprisonment. Mientras tanto, el mencionado Oplan Galugad del Bucor y mga pulis no hay más prosegui por causa el incidente mientras el Bucor ta comunica ya con la familia del PDL para informar el incidente.